Шаян ТВ каналы өз эфирін дәвам ете. Хәм Шират хәзер акыл батыл тапшыруына һәм бүген үз белемнәрен сынарга дип Камил һәм Амали исемле укучылар килделәр. Үзләре белән якыннанрак таныштырыр өчен сүзне аларга бирик. Камил, синнән башларбыз. Мин Вагизов Камил. 179-нчы гимназияда укыйм. Минем яраткан предметым инглиз теле, чөнки мин телләрне өйрәнергә яратам. Дәрестән соң мин футболга йөрим. Минем яраткан футболист Месси. Лионель Мессини яратасың инде син. Яхшы, аның уеннарын карарга яратасыңдыр инде. Хәзер ул мини команда өчен уйный. Барселонада. Барселона өчен. Яхшы. Инде Камил сиңа бүген уңышлар телибез һәм синең көндәшең Амали белән танышыйк. Минем исемем Амали, мин 179-нчы гимназияда укыйм. Минем иң яраткан дәресем татар әдәбияты. Дәрестән соң мин китапханага йөрим. Димәк, инглиз телләрен өйрәнүче Камил бер якта, икенче якта китапханәдә китаплар укырга яратучы Амали. Көч сынашалар бүген. Инде кайсыгыз акыл батыл тапшыруның бүгенге җиңүчесе булыр, анысын без бик тиздән белербез. Birinci turda sizga 3 so'rov әзерләнгән. Һәр кайсының җавап варианты бар. Сорау яңгырауга сез үзегезгә балларны куясыз. 0-дан алып 10-га кадәр. Җавабыгызны бәялисез инде. Әгәр дә сез сайлаган җавап варианты дөрес икән, балл сезнең исәпкә була. Юк икәнендә балл алына. Хәтта минуска да китәргә була. Шуңа игътибарлы булыгыз. Калган аңладыгызмы? Әйе. Алайса әйтәгез, беренче биремгә күчик, ул татар теленнән булыр. Сорау булай дип яңгырый. Нисби сыйфатлардан торган рәтне билгеләгез. Сезгә хәзер төрле төркемнәр бирелгән булачак, һәм шул рәтне төркемне атарга кирәк. Бу сорауга беренче булып Амали син җавап бирерсәң, ничә балл куясың? 5. 5 балл куябыз Амалига. Камил? 5. Камил да 5 балл ди. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Иртәнге, кышкы, ягымлы бу беренче төркем. Икенче төркем әдәби тиңдәш җәйге. Өченче төркем җылы, тәмле, ак. Дүртенче төркем матур, салкын, ямьле. Һәм бишенче төркем язма, басудагы, күңелле. Нисби сыйфатлардан торган рәтне билгеләргә кирәк. Амали, син җавап бирергә әзерме? Әзер. Димәк, нисби сыйфатлардан төркем кайсысы була инде? Икенче вариант. Әдәби тиңдәш җәйге. Әдәби тиңдәш җәйге. Яхшы кабул иттем. Камил, син ничә уйлыйсың? Өченчесе. Өченчесе? Әйе. Өченчесе дип уйлыйсың инде син. Әйе. Дөрес җавап әдәби тиңдәш җәйге. Ни өчендер Камил безнең өченче вариантны сайлады. Алга таба дәвам итәбез, икенче биремгә күчәбез. Татарстан Республикасы оештыру мәсьәләсе турында фикер алышу кайчан башланган? Сораубыз шулай дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып Камил син җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? 5. Камил 5 балл белән бәяли. Әйе. Яхшы, Амали син ничә балл белән? Амали да 5 кенә балл куя. Яхшы. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Аларны игътибар белән тыңлагыз. Татарстан Республикасы оештыру мәсьәләсе турында фикер алышу кайчан башланган? 1907 елда, 1913 елда, 1917 елда, 1920 елда, 1922 елда. Камил, син җавап бирергә әзерме? Татарстан Республикасында оештыру мәсьәләсе турында фикер алышу 20-нче елда башланган. 1920 ел дип саный безнең Камил. Амали, син ничек уйлыйсың? Мин дә 1920 ел дип саныйм. Җавапларыгызны кабул иттек. Хәзер әйтәгез, дөрес җавапны тыңлыйбыз. 1920 елның март аенда Татарстан Республикасы оештыру мәсьәләсе турында фикер алышу башлана. Владимир Ленин Мәскәү тирмәнендә Бурхан Мансуров, Сәхибә Сәйдгалиев һәм башкалар белән шул турыда сөйләшүләр алып бара. Бик дөрес җавап бирдегез, Афәрин. Бишәр бар икегезгә дә. 3 яктан су белән юылып, 4нче ягы коры җиргә тоташкан җир участоклары ничек атала?
Bu birimni birinchi bo'lib Amaliya sen boshqarasan. Necha ball qo'yasan? 7 bo'lsin deb. Amaliya, Kamil, sen necha ball qo'yasan? 5. Kamil 5 gina ball qo'yam deb. Qabul etdim. Hozir javob variantlarini taqdim etaman. O'trov, yarim o'trov, materik, arxipelag, qultiq. 3 yoqdan suv bilan yuvilib, 4-chi yog'i qora yerga tutashgan yer uchastkollari yarim o'trov yuviladi. Yarim o'trov bo'ladi deb sanayman. Amaliya, javobini qabul etdim. Kamil, Men de yarim o'trov deb sanayman. yarim o'trov degan variantni sayladi ikki o'yinchi bizdan. Materik ham o'trovlarni okeanga kirib turgan idishlarini yarim o'trov deyiladi. Ular shundan da eshikdan suv bilan yuvilib, 4-chi yog'i qora yerga tutasha. Birinchi javob berdilar, shundan da yarim o'trov degan variantni saylarga kerak edi. Shuning bilan biz birinchi turimizga yumaloq yasaymiz. Bir yog'ishu orqasida komissiyaga nebari 5 gina ball. Hozirgi vaqtda Amaliyaga 17 ball qo'yamiz. Shulayda birinchi turimiz tugallaymiz, ikkinchi turga oyoq atlaymiz. Bugun biz sizning bilan okeanlarni maydonlari o'rta boruv tartibida tuzashakmiz. Agarda endi har okeanni durust bosqichga qo'yasiz ekan 5 ball sizning hisobga bo'ladi. Yo'q ekanida yolg'ishgan o'rinlaringiz uchun biz sizga ballar qo'ymaymiz. Qoidalar bevodiy. Okeanlarni endi bilasizlar. Әйе. Bilasizmi? Әйе, bilaman. Bugun siz ularni maydonlari o'rta boruv tartibida yozasiz. Mana sizga taqdim etilgan okeanlar. Hind okeani, Tin okean, Kunyoq okean, Tunyoq Boz okeani, Atlantik okean. Birimni birinchi bo'lib Kamil sen boshqarasan, Shirat senda qolgan edi. Birinchi bosqichga sen endi okeanni qo'yasan. Dunyoq boz, u eng kichkinasi. Tunyoq Boz okeanni qo'yding. Әйе. Davom etamiz. Kunyoq okean, Hind okean, Atlantik okean һәм Tun okean. Tin okean eng zo'r okean desangiz. Qabul etdim sening javobingni, Amaliya. Тыгяк Боз океаны, анары Коньяк океан, анары Hind океаны, Atlantik океан һәм Tun океан. Javoblaringizni qabul etdim. Bir o'rinda siz ikkingizda xato berdingiz. Chunki eng kichkina okean u Kunyoq okean. Onların ikkinchi bosqichda bo'lib o'tishi Tunyoq Boz okeani. Siz ikki okeanning o'rinlarini butadingiz, hamda qolganlari Hind, Atlantik ham Tun okeanlarini durust bosqichga qo'ydingiz, demak, bu turda siz ikkingizda 3 ball oldingiz. Shuning bilan ikkinchi turimiz tamom, 3-turga yo'qotlaymiz. E'tiborli bo'lamiz. Uchinchi turimiz bizning ortiq javob deb ataladi. Bu turning qoidalari birinchi turniki bilan o'xshash. So'rov yomg'iri, ham siz o'zingizga ballar qo'yasiz, lekin bu yil biz sizning bilan ortiq durust bo'lmagan javob variantini saylaymiz. Agarda qoidalar anglashilsa, birinchi birimni o'qing. Ikki eshikli so'zlar. Shulay deb yomg'iri bu so'rovimiz. So'rovga birinchi bo'lib Amaliya javob beradi. Necha ball qo'yasan? 5. 5 ballni qo'yamiz Amaliyaga. Kamil? 5. Kamilda 5 ball qo'yam. Yaxshi. Mana javob variantlari: yigit, uyanu, hurmat, yiroq, tug'an. Uyaну so'zi ikki eshikli tug'il. Ikki eshikli tug'il deb Amaliya uyanu so'zini javobini qabul etdim. Kamil, Men de uyanu deb o'ylayman. sen de uyanu deb o'ylaysan. Javobingiz durust, shunda uyanu so'zi ikki eshikli tug'il. Devam etamiz. Ikkinizga beshar ball qo'ydik. Ikkinchi so'rov. Jingo kuni atributlari. Bilganingizcha bu yil bizning Jingoning 75 yilligi bo'lacak. Ham so'rovimizlar shunga bag'ishlangan. Jingo kuni atributlari. So'rovga birinchi bo'lib Kamil javob beracak. Necha ball qo'yasan? 5. 5 gina ball qo'ya Kamil. Yara. Amaliya 6. 6. Amaliya orttiram deb. Demak, javob variantlarini taqdim etdim. Parad, Georgiy tasmasi, roza shishagi, salyut, o'limsiz polk. Kamil, bu so'rovni bekjingmi? Roza shashagi. Roza shishagi varianti sayli Kamil. O jingo kuni atributlardan to'g'ri kelmaysan sen. Qabul etdim. Jingo kuni atributlarini roza shishagi kirmaydi. Roza shishagi jingo kuni atributlarini shundan da kiritmaymiz.
Odatda ol bizni qanafir shashaga bulayındı. Aferin, cevabınız dürüst. Devam etemiz. 3-nji so'rov dardmand shi'rlari. Amalin sen edebiyatni yaratam degan edi. Mana endi senga maxsus so'rov. Dardmand shi'rlari. Birinchi bo'lib sen javob berishaksan, necha ball qo'yasan? 4. Kamil 10 ball qo'yam. Aferin. Hozir men sizga javob variantlarini taqdim etaman. Vida, qalamga xitob, qarab, to'lshib, qo'ytiqla o'zi bizga. Mana sizga 5 turli shi'r berilgan. Dardmand shi'rlari. Demak, anon birsi dardmandni ko'p tugul. Amaliya, sen javob berga hozirmi? Qaytiqla o'zi bizga dardmand shi'rli tugul. Dardmand yozmaganmiz endi. Qabul etdim javobingni, Kamil. Men de 5-nji variant deb o'ylayman. 5-nji variant qo'ytiqla o'zi bizga. Shularmi? Shundan qo'ytiqla o'zi bizga dardmand shi'ri tugul, avtori Robert Nimnuyen. Shuning bilan biz 3-nji turimizga yumg'oq yasaymiz, 28 ga 35 hisobi bilan 4-nji turga oyoq atlaymiz. Bugun bu o'yin sizga qiyinroq bo'ldi axirisi, lekin shulayda siz tirishdingiz. Sizga tirishligingiz ishingina bo'lsa-da, biror 5 qo'yirga kerak endi. Hozir endi biz siz bilan 4-nji turimizni boshlaymiz. Har qaysimizga 10 so'rov hozirlangan. Ularga tez orada javob berish kerak bo'lacak. Yana o'ylab turgan vaqt yo'q. Agarda endi bilmaysiz ekan, qo'lga taba yoki bilmayman deb javob berish kerak emas. Har bir javobingiz uchun sizga 1 ball qo'yilacak. Shunga ko'ra bu turda 10 ball ishlarga bo'ladi. Hozirgi vaqtda bizning Amaliyaning 35 ball, Kamil sendan birozgina ko'proq. Shunga ko'ra Amaliya birinchi bo'lib sening bilan o'ynarmiz. Amaliya bilan 4-nji turimizni boshlaymiz, lekin o'ng'ar shaydagisi angama qurib olaylik. Amaliya, sen kitoblar o'qishni yaratam deding. Eng yoratgan kitobing neydi? Гарри Поттер. Garri Potter, John Rowling demak sening yoratgan avtoring. Yaxshi. Men sen so'rov hozirladim. Garri Potter bo'yicha so'rovlar yo'q. Lekin boshqa temalarga qo'yilgan so'rovlar. Ular barisi sizning darsliklardan olib yozilgan. Shunga ko'ra ularga bek jengildan javob berasiz deb ishonib qolaman. Ketdik. Hozirmisan? Hozir. Tinglaymiz. Birinchi so'rov. Telefon so'zi qaysi so'z tarkibida kiradi? Ism. Durust. Salovat ko'pirinda necha tus bo'ladi? 6. 7. O'quvchining kayfini tushiruvchi belgi. 2. 2li, durust. 12dan ishni olg'ash necha bo'ladi? 7. 9. Mendek qushqa uya yasaylar. 1, 2, 3. Sıyırşıqqa. Yolg'iz so'zining antonimi. Yolg'iz. Javob yo'q, farqli bo'ladi. Maqolni davom ettirish kerak, ko'p o'qigan ko'p Bilir. durust. Birinchi g'invardan narsa boshlanadi. Hozir yangi yil. Yangi yil boshlanadi, durust. Tavishmoqqa javob kerak. Kichkinagina yurt, ishi to'liq qurt. 1, 2, 3. Qayar bo'laydi bu? 1, 2, 3 bo'lar. San. Durust. 5 kina so'rovga durust javob berding sen. Qanday kayflar necha? Aybat. Aybat, yarar. Sen necha o'qiysan maktabda? 5larga. 5larga. Shunga ko'ra bugun 5 ballarni o'qib barding endi. Hozir sen 10 ball ishlay olasan. 10 so'rov hozirlangan seni. Agarda borsan durust javob bersang, albatta. O'zing necha so'rovga durust javob beraman deb o'ylaysan? 7-8. 7-8 yarar. Qizg'anishmada futbol bo'yicha ham Lionel Messining turmushi turida, uning o'yinlari turida so'rovlar yo'q. So'rovlar sizning maktab programmasi bo'yicha ishlangan, sizning darsliklardan. Shunga ko'ra sen hozirmi? O'qishlar tiling. Boshlaymiz, ketdik. Birinchi so'rov. Yurg'an so'zi qaysi so'z tarkibiga kiradi? Ism. Durust.
Татарстан флагы ничә төстән тора? 3, Дөрес. Укучыга иң югары бәя? 5, Дөрес. 20-гә 4-не кушкач ничә була? 20, Дөрес. Көндез йоклаучы кош? Ямалак, Дөрес. Бәхетсезнең капма каршысы? Бәхетсез. 1, Белмим. 2, бәхетле була. Бәхетле, бәхетсез. Мәкальне дәвам ит. 2 тапкыр уйла, 1 тапкыр кис. Дөрес. Якшәмбе нәрсәнең ахыры? Атна, Атнаның ахыры дөрес. Табышмакка җавап кирәк. Белемсез керәсең, хәзинә алып чыгасың. мәктәп, Мәктәп дөрес. Мин, син, ул булар нәрсә? алмаш, Нәрсә? алмаш. Алмаш, андый юк, алмашлык булады. Казан шәһәренең Яңа Савин районының 179-нчы гимназия укучылары Камил һәм Амалия бүген үз көчләрен акыл батыл тапшыруында сынап карадылар. Кәйфләрегез ничек? Әлбәт. Әйбәт. Әйбәт, ярар. Уеннан канәгать калдыгызмы? Әйе. Инде сезгә киләчәктә уңышлар телим. Сезнең белән икенче этапта очрашабызмы, юкмы? Берничә уеннан соң белербез. Баллар туплау таблицасына күз салганнан соң бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, уңышлар телибез. Сау булыгыз, рәхмәт.